Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Senior aallartippoq, ullumikkunaasiit tassa qulit tungaanut aallakaatissaaq, una isiginnaarnissaanut tikilluaritsi, isiginnaarluarisi. Ja. Ullumikkunaasiit Adam Ivanni. Taavalu? Qillannguaq. Taava arnat angutillu. Niu qasunngiivippoq uanga. Uanga. Katrine sajuttorujussuuvoq. Sajunngilanga. Kisianni takusassaqarpugut assigiinngitsunik aamma allattoqarsinnaavoq. Angajumut unammigaanga kina qummooqqanersoq. Taava ajersalerpoq. Allattoqanngilaq suli, eqqaamallugu sunaluunniit pillugu allassinnaagassi, ulluinnarni, Aamma unnuinnarni. Aappariinnersi imaluunniit asannileqqaarneq Qillannguakkunnut. Uatsinnulluunniit. Sunaluunniit pillugu allassinnaassi uunga. Wow, wow. Ajusaq. Ajusaq KNR.gl. Tassunga allassinnaagassi. Kaaseeqquga. Adam Ivanni aallarteqqaaqqaarmat, januaarimi. Takuarput taamanikkut napparsimmaviutoqqami. Sususimaajuni napparsimmaviutoqqami. Tassa napparsimmaviutoqqami Adam Ivannilu taamanikkut anersaarsioriartorta. Ullumikkut aamma napparsimmaviutoqqami eqqissapput Adam Ivannikkut Katrinalu. Soormitaavaana? Tassa Adam Ivan misigisimagami kaniuk. Adam Ivan misigisimagami piginnaasanik annaasimallugit tassa taamanikkut taakaniikkatta. Taanna utoqqatsissutigivaa iluatsippallaarneq ajornikuunera kingullerni. Soorlu anersaarsiortarnigut. Ikeqqissisimaarput ilaa massakkut. Ja. Qummoorlugit. Illit qummooqatippakka. Adam Ivannik immaqa massakkut takoriarutsigit ullumikkummi taanna Adam Ivan piginnaanini sioqqissanerluniuk. Pissaana. Ja. Nuuttoqqamik uteqqippugut. Tassa taamanikkut Adam Ivan misigisimavoq pissaanini annaasimallugit. Taavalu massakkut taqqamungaqqikkusuppoq. Pissaanini sioqqikkusullugit inuttaat taama isumaqarpoq. Uanga nammineerlunga taqqamungaqqikkusunngikkaluarama kisianni kingullermik Adam Ivanni healeraminga misigisimavunga anersaarsiornissannut piareersimallunga. Soorlu ersigerpiarnerup pissangagit. Adam Ivan massakkut sulerinersoq alakkalaartigu. Adam Ivan. Adam Ivan. Ai! Kasittornajuamik. Sorpallaarnallimi. Soorunaaquusortaa. Ilami eqqumiinnermi ilaa. Aperivit? Ii, uuttortaasut. Toqqortinngilakka tupattungaani isumaqarlunga inualla. Takuat. Aajukua paasissutissat assigiinngitsut atortakkakka aajuna takorloorsinnaassimanaanngikkaluarpara taamanili. Leyliner. Tassa nunarsuatsinni anersaat sakkortunerpaaffiani angalaartarfiit. Ingasanngilaq. Taakku atorlugit tassa anersaat ujartarpakka. Soormi. Uuttortaa igalaaq. Takuuk. Aapinnga. Tassa tappinnga Hans Egedep takussutissarsuaq. Taamanilu maaneeqqaaratta eqqaamavara takoqqaarnerit. Aamma ilassineq nuannarigaluaqaara inoqatinnut kisianni sumiilerpa. Massakkut arsaagaanera taamani maani. Taamaattumik una. Uppikkavit. Uppikkama. Millimeterinnguamik kukkunagu. Manna uppiffiga. Ujartoriga. Ilumoorpoq. Taamanikkut Hans Egedep peruttulerfimmini maani sissiukkami nuannattarsimapput. Taamanili kanani atitsinniittarsimapput aamma. Nuanninngitsoq taamanikkut eqqaamavara niviarsiarannguup noqikkaanga ikioqqulluni pikangajoq. Aajuna. Qalipagaq. Isaatigut isigivallaarniaqinagu isai nikittarput. Hans Egedep nulia. Mona Lisa. Gertrud Raschke. Leonardo Vincent qalipagaq. Gertrud Raschke. Isai nikissimapput. Sooruna matusoq? Takkutereersimapput. Ka ilumoortumik napparsimajutoqqamik ila immiussigatta. Ilumoorluta, ilumoorsallunngivilluta. Salluinngilagut. Aliortorpugut. Illit ilaanngilatit, Adam Evannilu ilaasut. Aa, Adam Evannikkunngooq aliortorsimasut. Ilumoorissumik. Ilumoortumik aliortorpugut. Ulluinnarni imatut ersitukuluunngikkaluarama. Taava siullermik tusaasaqaqqaaratta. Tassa Moortallu uuma tunuaniippoq. Aamma taanna ersitulaarami. Taava sunaaffa. Taava Adam Evannilu, Adam Evan ersitoruloorpoq, taanna nalunngilarput. Taava uanga soorlu ersituallaanngilanga. Taava kisianni takananiilluta tusaasaqaratta. Ilumut. Ilumoortumik perpaluttumik tusaasaqaratta. Taava pilernavillarpunga uanga nilliasallunga arpallunga. Adam Evannik Moorta aamma sunaaffa tusaasimagaa. Moortat. Tusaasimagaa nillialluta arpalluta. Jep. Okay. Pissanganaq. Taava kisianni uteqqikkatta. Siullermik immiusseqqilluta. Suli pisorpalunnermik tusaagatta tamaat tusaagatsigu. Ersersuaarluta, arpassuarluta suli ersinerulluta, arpannerulluta, nillianerulluta, sunaaffa suli sumut aggertoqartoq. Naggataani. Kisianni siulleq ilumoorpoq, aliortorpugut. Ja. Nuann. Imaallaat aamma taamaalilluta pissanganarsalaarlugu oqaluttuarnerit aamma ilanngutilaarparput. Taava ila eqqaamalluarama ilissi arlaannik nuannersumik imaluunniit aliortornermik aliortulikkersaarsinnaavusi piumagassi, mailitsinnut. Aamma tassa misigissusaapput aliortorneq imaluunniit, ja, nuannersut nuanninngitsulluunniit. www.knr.gl eqqaamallugu tassa ulluunnuarlu ammajuaannarpoq. Tassa kisianni ila uggornaqutaa. Tassani ilumoortumik tamaavik tataarnitsinni, ersinerpaaffitsinni, taava ila arpakkat tunuusaajasat nillialluta. Moortakka aamma qamittoorsimagami. Ersillu. Kaila toqqakkunaraluaq. Ilumoortuit. Ersinermik ilumoortuit. Hej. Illit aamma ullut arlaanni nassiussiniarneq oqaluttuat nuannertigisoq. Ei, taava oqaluttuarusussaarnersoq. Taava ila torraqutigami aamma. Nilliarsuarlunga naggataatut sunaaffa tassani sulisoqartarmat. Arpallunga anigama. Taava turistit. Oqaluffitoqqaminngaanniit ammut pisorujoortut. Annaassatut oqaluffininngaanniit ammut pisorujoortut tupigusulluni isigiga. Kakkanngilaq. Jep. Tullia takusassaagut tassa aappariinnermut imaluunniit angutit arnallit eqqarsartariaasaannik assigiinngissusaat imaluunniit paatsooqatigiittarnerit nalusamik sammilaassavagut. Kingullermik aani ernisuppoq. Ernisuleruttortoq meeraqarfissaa. Ja. Napparsimmimmukarpoq. Aamma alutornavippoq. Ja. Panissaarput. Inngilaq. Ullumikkummi susoqassava? Ila, takulaartigu. Allartuassaq imaluunniit allartuassaq. Kaa oqariarluni illulerissalluni. Sullunikasaq attuissaaq. Ila isiginnaasatsinnik ajaasinnera. Hallo. Tusaavit, isiginnaasatsinnik ujaasissavit? Oh my God. Isiginnaasatsinnik ujaasissavit? Aa. Smart oqartilerpuimaa. Sorlu? Arla. Arsartiinnaq arlaannik isiginnaassaaq. Sinnerpoq. Sut takussavarput? Arla, takunikuunngisarput. Takunikuunngisarput. Nassaaq. Taannamittu. Lantarpas. Hua ersinartumik isiginnaarnami. Una takunikuunngilarput. Ila kisiannimi fantarpasisut. Ilumut arnat. Ersinartumik ittoq. Serie eqianaq. Illimmi aalajangiiniarit akki. Naalagaq. Unami. Imaluunniit una. Tassa arlaat. Una, isiginnaasaq. Kaa. Allami. Makaaginerpaasara filmiliortittartut. Nuannertik. Aana. Isumaqarluni takoreeri. Aana. Takunikuuarput, kisianni takoqqissinnaavarput. Uanga takunikuunngilara. Allallu taava isiginnaarsimassasoq takunikuunngilara. Uuli kamaqqajaavallaarnani nammiaasiit. Kamaqqajaanngilanga. Kinaluunniit takunikuugami. Uumasuunarpunga naallu illit angerlarsimaannarlutit suliaqarsimapput. Qanilligami ingerlavoq. Kinamit allaqatigiva. Atsuu. Qaa ajugaaniassasut. Kakkaak sivisigami mobilinili nassarlugu. Ilumoortumik allaqateqarpoq. Immaqami aqagu tupaallatsilaarlugu naasunnguanik pajulaartuugukku. Unnukkulli tigumalaarlugu isumagissilaarniassaaq. Aqagusussamaaq. Soormit apersoqaa. Allamik immaqa naapitaqarniartoq. Woo! Yes, luksus måleqqissimapput. Luksus. The first thing I thought of was a Tahitian beauty bathing under a waterfall. Oi, I'm gonna die here with these kinds of ideas. Anersaamik pineqarluni. Mobiilini iperassammagu. Suppose anybody's interested in an idea involving a Swedish bikini. Otsinguaq iluallaraangami saniatigut aningaasannguanik iluatsitsilaarsinnaasarluni. Immaqami uffa nutaani aamma skuutalaarusoruttortoq. Neriuppunga aamma aqagu piffissaqalaassasoq. Sell Advil just to women. You know what? They should sell it to women like me. I take it every time I need to fake a headache. Works like a charm. I got a great, just came to me. Do you mind if I interrupt, Dana? No, sure, go ahead. I hate that you've seen me naked. Aqagu aasiit unnukkuussavit? Tassa allamik naapitaqarniarpasarpasik. Her husband turns over and suggestively rubs her back. And we say, Soorlu apersoqaa. So mild and gentle. You can take it even when you're faking a headache. Sunami aasiit? Kaa, 3-0, luksus. Seekarerpoq. Aatsaannguaq tassa takoreerparput taakkua arnat angutillu assigiinngissut. Taamaakkami immaqa pingaaruteqarpoq oqaloqatigilaartarnissaq. Asuli eqqarsaanni. Eqqarsaat ila itsoorujussuusinnaasarpoq. Itinersaani. Qanorluunniit ila eqqarsaatigaara massakkut, kaa angivoq qanorluunniit paasinngilaanga. Ila paasinngilaat. Kisianni ila asuli eqqarsaannarnani anninnagit. Taava soorlu eqqarsaat samungarujussuaq pisoorsinnaapput fantarpallaarujussualerlu soorlu aatsaannguaq takuarput. Immaqa aperisimasuuguni suinnarpinuna. Paasimassagaluarpaa orsertoq. Asilersuaq eqqarsaatai allamukarnani, asilersuusaani innarnani. Immaqa filmerujooqatigisimasinnaasalerpoq angittaani oqarsimasuni. Imaluunniit arnat taanna aperisimasuuguni sulerinersoq mobilimani. Ila paasisaqanngilaq. Paasivakkit, qallerusunngikkikkit. Okay. Ullumikkut illit oqaluttuallaqqikkavit assut. Nuanneruloorpoq. Eqqaamallugu ilissi aamma oqaluttuannguanik peqarussi e-mailersinnaavusi, uunga nakkartitsivitsinni apuuttarput. Aamma Facebookiarpugut. Ja, Facebookitsinni aamma allattoqarsinnaavoq. Wow. Wow. Nuann? Ja. Asiki. Asiki. Nuann asiki. Ila nuann asiki. Taama nuannernerpoq. Nå, periarfissagiisa. Taava senior Laura nuannernerpoq. Asiki. Qillannguaq periarfissaginnerpoq. Asiki. Asiki. Ja, ila, ila. Qillannguaq Snapchatteqarami. Qillannguaq88. Taavalu Qillannguaq88, immaqa Qillannguaannaq. Qillannguaq88. Qillannguaannaavoq. Ah, okay. Morten oqarpoq Qillannguaannaq. Ja. Nipaa tusaavis. Facebookimiuna quppernera Qillannguaq, Qillannguaq88. Facebookeqarpoq Qillannguaq. Tassa Facebookimi quppernaateqarpoq Qillannguaq88, aamma Snapchatteqarpoq, Snapchatimi ateqarpoq Qillannguaq. Immaqa ugguuna takutissinnaavugut. Aap. Taakku pisuullutik qujanartumik aamma ilissi isiginnaartartut Qillannguamik apeqquteqartarsimavusi, sulilu apeqquteqartarlutik. Taakkua Qillannguup ullumikkut sammilaarniarpai tusarnaartuni nuannarinnitsinni immaqa inissilaarniarlugit. Apeqquteqartarpusi, apeqquteqartarsimavusi. Eqqaasinnaavarput Simavusi, soorlu senior. Qillannguup Snapchatimi kammalaatai 3000 sinnerami massakkut. Kaa, isu. Periarfissagiisa. Kek. Nå, takilaarsi apeqquteqarfigineqartoq. Hej. Hallo. Kaa, Fanseqaasa. Total, mand. Smukke chance, mand. Periarfissageruloorut, qujanarsuaq, mand. Nuummiinnaanngitsoq. Nunarsuarp kaajallallugu Kalaallit Nunaanni, mand. Total, mand. Facebookitaartitaanikuugama apersoruloortorsuullutik inuit, kaa. Inuit, kaa. So, inuinnaat ilissi, mand, kaa. Siullermik, kaa. Qujanarsuaq, Facebook-side delerulorusukkussiuk. Kisianni pisariaqartinngilara amerlangaarmat. Snappimi aamma snappeqatiinnaavit, kaa, ilumoortumik 2000-ipajaap snappimi kammalaatikka. Ingasaasa, 88 procent arnat. Ja, so, jo, mand. Oh! Smukke! Ingasorsuit. As. Peter. Peter Mølgaard aperivoq. Periarfissagiisa Atalim ajorsapuulinik. Tiau. Ajorsapuuliniikkama. Imminut eqqartorujoortoq. Smukke, Arnaqai, Arnaq aperivoq. Malu M. Lennert. Periarfissaqaasa. Qillannguaq periarfissat. Tamarmik ammapput ai. Kaa, luksus, smukke, qujanarsuaq, mand. Anikkutaq. Allappoq. Ai. Malu, snappilaartarlutit. Smukke. Siiva. Qas, qas, Qillannguaq. Suna piviuk, mand? Sunaana apeqqus. Qas, qas, soorunami 1-0 uagutsinnut. Apereqqissagaluaruit, 2-0. Kaa. Jensina. Kaa, taavamigooq qaqugu aallakaateqqiisa. Isiginnaannginna. Anaartuutallaruluunngitsorsuullunga, mand. Juua Gabrielsen, kaa, comeback-eqit. Total, mand, ingasaal. Suna tamaat aalaaluttuinnaavoq, mand, nikuitallakkama. Anni Gertrud Gabrielsen, Anni Birthe, kaa, kære barn har mange navne, kaa, total, mand. Periarfissagiisa, total, mand. Snappilaartarlutit. Naasunnguaq, Naasu, Leibhardt, Juaanna. Ingasaqis, periarfissagiisa, total smukke, mand. Snappi piginngikkukku, snappeqarpunga, Qillannguaq, aatsiinnassavarsi. Tullia, mand, Vanessa, arnat ai, uuma 88 procent apersortut arnaappat. Vanessa aperivoq, qaa qaqugu aallakaatitsisila-, aappassaa aperisoqarpoq, qanorluunniit blondinarsuit. Massakkut isiginnaannginnassiuk! Nuka Karl Geisler. Kaa, ai, soorlu, chance, total, mand, ai. Angut ilaa asuli allattaarmat una ilumoorulooq. Aajuna suli tullinnguuttoq, mand. Assitaa takulaarlugu ilumoornersoq. Ateqarpoq Inequnaaluk. Kaa, Nielsen. Kaa, periarfissagiisa, chance, mand, millioner, millioner, mand, total, mand. Kaalikas 88 naapilaarnialussamaanngiliuk. Aliikkutaassagaluaq, aamma periarfissaqarnerulaassagaluarpoq, total, taannartaa ilumoortumik akuereqqissaarpara. Kaalikas 88 aamma aliikkutaasarnermut maqaasinagaluppoq. Naaguna, kaa, assiusannguamilluunniit, kaa, total, mand. Kaalikas sumiippamit. Oqaatigisinnaavara Kaalikas ulluarlaat naapikkusoruloq, qanga meeraalluta takuara, kisianni traaviliilerpugut. Inueqatigiikkattaluunniit. Nummer 2-uvoq. Uanga fedafdeling 1-imi inunngorama. Kaalikas nummer 2, kaa, halv timemi nikingaannarluta, kaa. Total. Taava apeqqut kingulleq. Malik. Valentin. Soorlu arsaattartoq soorlu klubbit. Valentin, kaa. Total. Valentin FC. Ima allappoq. Kakkaak inooriaatsit eqqumiik aningaasamik eqqarsalersarnerit inunnut taamak pissuseqartarnerit pissusilunnermut ilinnut kusanaq. Kammiaruuli, mand, allappoq. Meeqqat pissusipalaatit ilikkassagaat. Ilikkagassaat. Kaa, nalunaasappaa atuarlugu kamaasatpaluttumik atuartariaqarlunga. Aperissaanga. Sooq taamak saqqummertarnersutit? Sianiippasiittuaannartutit. Aasimmiaasiitinnaartutut pissusinerivillutit saqqummertarputit. Ullutsinni meerartagut qanoq pissuseqarfiginiarpigit? Afghanistanimi tulluarineruutit taakkunngarlutit taamak pissusilersoriartorniarpit? Malik, qujan tusarnaaravit, qujan, kaa, qujan allakkavit, aa, qujanarlu apeqqutipalaanut, mand. Siullermik. Afghanistanimiorpasikkama. Meeqqat isiginnaagassianngillat una, inuusuttunut una maani. Meeqqat isiginnaartinnasiimmi. Neriuppunga ullugissaarnerusutut ullumikkut Malik. Qillannguaq. Periarfissagiisa. Suliaassi taanna. Qanormita ingerlava ilaa ortertaleqqissanerpoq. Kingullermik eqqaavama aamma ujuaannaat tigusaasimasoq. Sulluni. Tigusaasimaama taava sumiinnerpoq. Ujuaannaat naapinneqarumaarnerpoq. Asik. Tassami, asik. Imaattoq. Ujuaannaat tassa takorusuttorujussuuarput. Kisianni tigusaasimagamik. Taava tassa ujaruminaappoq. Taamaakkaluartoq. Aamma soorlu ataaseq ila attavigigaluartut saqqummerusunngitsoq. Qanoq pineq, immineruvoq skærmimik tulluannginnami, qillannguatut innginnami. Tassami. Kisianni tassa ila uanga ilimagivara ujuaannaat tigusaavoq. Tigusaasimavoq. Naluara susoqarsimanersoq. Kisianni tigusaammalli qillannguup periarfissai orternermik ajutooramik. Taava ortissaarsimavoq. Nå, ortertittarsimagaanni. Ilimagigaanni uanga taannartaa. Nå. Taava Qarasartarigaata. Qarasartarigaa ujuaannaat. Qillannguup qarasaa ujuaannaat. Nå, kisianni. Nå, qillannguaq eqqartorunnarparput. Eqqaalaarsinnaavara tulliani qillannguaq takutilerutsigu. Nappaatipilluit. Venereamiikkaangatta. Klamydia, gonorré. Assigiinngitsullu paasiniartussaagunarpai. Immaqa. Isiginnaarniarisiuk tulliani aamma. Aap. Nå, eqqaalaassavarput Kaapa. Ullumiunnaangarsimasoq. Kaapa. Kamakkiartorami. Oqarluni sooq takutittarunnaarneripput. Tassa nassuiarpallaalinnginnaguluunniit takuara una naasuutitsineq tigusisimasoq. Una. Naluara nerisimanera imaluunniit tigusisimanersoq. Immaqa naluara. Kisianni tassa Kaapa ugguatigisorujussuuaa ilaasarunnaarmini. Naamik. Skærmimiittarunnaarmini. Kisianni taamaakkaluartoq Kaapa takorusukkussiuk YouTubekkut takuneqarsinnaavoq, KNR YouTube-kanalerpoq, KNR ujannassuarsi tassaniipput Senior aallakaatinnikuusai tamarmik. Nå. Nå, tullissaani allattoqalaarusuppat allanniarisi e-mail www.knr.gl. Taamaalillutit massakkut naammassiniartariaqalerpugut aasiit. Uut. Katrine, du må gerne afslutte. Naggaseerusukkuit kalaallisut tassami. Kalaallisut oqalussagitta. Nå, qujanarsuaq. Vi ses næste uge. Samme tid. Takuss. Allattoqarsimavoq.